Tatiyampi buddhang saranang gacchami. Tatiyampi dhammang saranang gacchami. Tatiyampi sanghang saranang gacchami. Panati pata viramani sikkhapadang samadhiyami. Adinna dana viramani sikkhapadang samadhiyami. Kamisu micchācara viramani sikkhapadang samadhiyami. Musāvādā viramani sikkhapadang samadhiyami. Suramīra majjapamādaṭṭhānā viramani sikkhapadang samadhiyami. ගරුකටයුතු මහා සංඝයා වහන්සේ පින්නතුනි අද 2013 වසරේ වොෂින්ටන් බෞද්ධ විහාරයේ පැවැත්වෙන කඨින පින්කමේ මූලාරම්භක අවස්ථාවයි. මේ වතාවේ කඨින පින්කම මේ විහාරස්ථානයේදී සිදු කරන්නේ සුමනාලේ කම්ගේ මහත්මනිය, දා කරුණාරත්න මහත්මනිය, ඒ වගේම සෝමා කමලා මහත්මනිය කියන මේ තුන් දෙනා එකතු වෙලා තුන් දෙනෙක් එකතු වෙලා යමක් කරනකොට සාර්ථක වෙනවා කියලා විශ්වාසයක් තියෙනවා. දැන් ලංකාවේ ඔය කොටි සමග යුද්ධේ ඒක හොඳට සාර්ථක කරන තුන් දෙනෙක් එකතු වෙච්ච හින්දා. කවුද මේ තුන් දෙනා? ශ්‍රීමත් ජනාධිපතිතුමා, ආරක්ෂක ලේකම් ගෝඨාභය රාජපක්ෂ මහත්මයා සහ සේනාධිපති මේ හමුදාපති සරත් ෆොන්සේකා මහත්මයා. තුන් දෙනා එකට හිටපු හින්දා බොහොම ලස්සනට ඒ කටයුත්ත සිද්ධ කරගන්න ලැබුණා. ත්‍රිමූර්තිය කියලා තව තියෙනවා තුන් දෙනෙක් බ්‍රහ්ම විෂ්ණු මහේශ්වර ත්‍රිමූර්තිය බොහොම ප්‍රසිද්ධයි. බුද්ධ ආගමේ තියෙන ත්‍රිමූර්තිය මොනවද ඒ තුන? බුද්ධ, ධම්ම, සංඝ. කිතුන ආගමේ තියෙන ට්‍රිනිටි කියලා එකක්. ඉතින් මේ අපේ පින්කමටත් මේ වතාවේ ත්‍රිමූර්තියක් එකතු වෙලා මේ යාළුවෝ තුන් දෙනෙක්, කල්යාණ මිත්‍රයෝ තුන් දෙනෙක් එකතු වෙලා තමයි මේ පින්කම සිද්ධ කරන්නේ. සුමනා මහත්මිය කලින් අදහස් කරගත්තා. ඉන්පසු එතුමියගේ යාළුවෝ දෙන්නට මම ළඟ මේ තියන දෙන්නට ආරාධනා කළා. ඉතාලම ලස්සනට මේ වස් කාලේ කිසිම අඩුපාඩුවක් නැතුව සියල්ලක් අංග සමන. අසනීප වෙනකොට ආම්දුරු එක්කන් ගිහිල්ලා බෙහෙත් තරන් දීලා ටෙලිෆෝන් කර මොනවාද අඩුපාඩු කියා දිනපතාම වගේ ඇවිල්ලා මේ සියලු අඩුපාඩු සම්පූර්ණ කරමින් හරි පින්කමක් හැටියට ඕනෑකමින් සිද්ධ කළා. ඉතින් මේ අද තමයි ඒකේ කූට ප්‍රාප්තිය කියලා කියන්නේ. ඉහළම තැනට යාම. නැත්තම් චෛත්‍යයක් හදලා කොට්පලන්දන දවස වගේ. අද
ඒ වගේ හොඳ දවසක් මම හිතනවා. දැන් මේ වෙලාවේ මේ තුන්දෙනා මේ කරේ මේ හැමෝගෙම දායකත්වය උදව් ඇතුව හැමෝම යාළු මිත්‍රයෝ මේ ඇවිල්ලා ඉන්න අය තව ඇවිල්ලා නැති අයත් ඉන්නවා. හැමෝම මේකට බොහොම සාදු කියමින් බොහොම සන්තෝෂයෙන් ඉදිරිපත් වෙලා උදව් කරා. ඉතින් ඒ හැමෝමත් එක දැන් මේ ඉදිරි පාන්දර මේ ඇමරිකාවේ දීපාන්දර නැගිටගෙන මේ පාරේ ඇවිදිනවා කියන එක මේ වින්ටර් එක සීතල කාලේ. අද සීතලයි. ඉතින් සාමාන්‍යයෙන් ලොකු පරිත්‍යාගයක් ඒක මොනක්. ලොකු අත්හැරීමක් නේ. සෝසේ අදටලා පොරෝගෙන නිදාගන්න තීච්ච වෙලාව කල්පනා කළා මේ වගේ මහ පින්කමක් වටිනා පින්කමක් කරන වෙලාවේ අපිට මෙහෙම අත්දැකීම කියලා මේ යාළු මිත්‍රයෝ ඔක්කොම ආවනේ. කොච්චර ආගේද පෙරහැරක් ගිහිල්ලා ශ්‍රී ලංකාවේ වගේ මෙහි ඉතින් ශබ්ද කරන්න බැරි නිසා මේ බෙර හේවිසි තිබුණේ නැහැ. නමුත් ශ්‍රද්ධාවේ ප්‍රීතියේ අඩුවක් නැහැ නේ. දැන් මේ වෙලාවේ මේ තුන්දෙනාගෙන් අහුවොත් කියන්න පුළුවන් ද කියලා සන්තෝෂේ වචන නැහැ කියයි. කියන්නේ ඒ තරම් ජීවිත කාලයටම අමතක නොවන මහා පින්කමක් සිද්ධ කරනවා. ඉතින් මේ අවස්ථාවේදී බුද්ධ පූජා පවත්වන්නට තිබෙනවා. දැන් අපි මේ වතාවේ වස් වැඩ හිටියා අපි 4 නම කිරිඳිගල්ලේ ඥානරත්න පඬිතු ස්වාමීන් වහන්සේ, ඒ වගේම උඩුදුම්බර ලංකානන්ද පඬිතු ස්වාමීන් වහන්සේ, අපේ බුරුම ජාතික හාමුදුරුවෝ සහ අපත් කියන මේ 4 නම වස්වසල හිටියා. දැන් අපි බුද්ධ පූජාව මෙහෙවීමට කඨින බුද්ධ පූජාව මෙහෙවීමට අපි ආරාධනා කරමු කිරිඳිගල්ලේ ඥානරත්න පඬිතු ස්වාමීන් වහන්සේ. වශින්තන බෞද්ධ විහාරාධිපති ශ්‍රීමත් නායක මාහිම්පාණන් වහන්සේ, එල්සෙබේනියා බෞද්ධ විහාරාධිපති ගරුතර නායක හාමුදුරන් වහන්සේ, ප්‍රධාන පූජනීය මහා සංඝරත්නයන් අවසරයි. පින්වත්නි, මේ ඉදිරි උදෑසන නාම ශ්‍රද්ධාවෙන් පිරියල කරගත්තා වූ මේ උතුම් බුදු පූජාව ශාන්තනායක උතුණෝ බුදුරජාණන් වහන්සේ දෙසා පූජා වේවා පූජා කරමි කියන උතුම් චේතනාවන් හදවත් තුළ ඇති කරගෙන මා කියවන පසුව මේ ගාථාවන් කියලා බුදු පූජාව තවන්න. නමස්කාර වේවා බුදුරුවනට සමදා බුදු හිමි සරණ යමි. නමස්කාර වේවා ධම්රුවනට සමදා සදහම් සරණ යමි. නමස්කාර වේවා සංඝරුවනට සමදා මහා සංඝ සරණ යමි. නමස්කාර වේවා තුනුරුවනට සමදා තෙරුවන් සරණ යමි. ගණසාරප්පදිත්තේන දීපේන තමදං සිනා ලෝක දීපං සම්බුද්ධං
සුභං ආනියමේතං භගවා අතිගන්නාතු උත්තම මේ සිසිල් පැන් පූජා කරමි පූජා වේවා අතිවාසේතු නොබන්තේ භෝජනං පරිකප්පිතං අනුකම්පං උපාදාය අතිගන්නාතු උත්තම මේ මధుර වූ භෝජන පූජා කරමි පූජා වේවා වන්න ගන්ධ ගුණෝපේතං ඒතං කුසුම සංතතින් පූජයාමි මුනින්දස්ස ශ්‍රීපාද සරෝරුවේ පූජේමි බුද්ධං කුසුමේ පුඤ්ඤේන මේතේන ලබාමි මොක්ඛං උප්පං මිලායාති යතයි ධම්මේ ආයෝ තථායාති විනාශ භාවං මේ සුවඳ මල් පූජා කරමි පූජා වේවා අප විසින් පිළි
පතුලේ සරණයි නිවන් දක්නා ජාති දක්වා ඔබ හැමට තුනුරුවනේ සරණයි සාදු දැන් ලබන ඉරිදා මේ වගේ ලොකු පින්කමක් තියෙනවා පෙන්සිල්වේනියා මගේ ළඟ ඉන්නේ චූටි හාමුදුරුවෝ ඉන්ද්‍රරතන නායක ස්වාමීන් වහන්සේගේ අංශයේ කටන පින්කම. ඉතින් ඒකට ආරාධනා කරමින් මේ දායක පින්තුන්ට වචන කීපයක් සංග්‍රහ කරලා දානේ සාංගික කිරීමේ කටයුත්ත අපි ඉන්ද්‍රරතන ස්වාමීන් වහන්සේ මෙන්තු දායකින්ට ගෞරවනීය අපේ නායක හාමුදුරන් වහන්සේ ප්‍රමුඛ කොට ඇති මහා සංඝරත්නයන් අවසරයි වාසනාවන්ත පින්වත්නි දහසක් බුදුන් බුදු වෙච්ච හිමිදිරි පාන්දර අතිරමණීය සුන්දරෝ පින්කමක් කරන්නට ඊ타ත්ම ශ්‍රද්ධාවෙන් විහාරස්ථානයට පැමිණිච්ච වෙලාව සියලු දෙනාටම එක නිසා සුන්දර සුබ උදෑසනක් වේවා කියලා මුලින්ම ආශිර්වාද කටන පින්කමක මූලාරම්භය මෙතනින් කිව්වොත් ලොකු වැරද්දක් මේට මාස 3කට කලින් මේක ආරම්භ කළේ එදත් මේ විදිහටම අපි මේ පෙළේ වාඩි වෙලා හිටියා මේ ආරාධනාව ලබන්න මාස 3ක ඇවෑමෙන් අද මේ මහ පින්කමේ ආරම්භයේ හිමිදිරි පාන්දර සූදානම් වුණා. පසුගිය මාස 3 පිළිබඳව මට වඩා හොඳට දන්නේ පන්සලේ වැඩ හිටපු හාමුදුරුවෝ වහන්සේ. නායක හාමුදුරුවෝකට හොඳ සහතිකයක් දුන්නා. ඔයත් පොරොන්දු ප්‍රකාර මේ මාස 3ේදී ගරුතර මහා සංඝරත්නය හොඳින් රැක බලාගත්තා කියලා. ඒ කාල වකවානුව ඇතුළතදී උන්වහන්සේලාට සිව්පසෙන් උපස්ථාන කළා කියලා. අද මේ එහි කෙළවර වන මහා පින්කමයි කටන පූජා පින්කම. කටනයක් කියලා කියන්නේ මහ ගරු බර සාර ප්‍රබල පින්කම. මහා මේරු පර්වතය වගේ ඒ වගේම මහා සාගරය වගේ මහා සාර බාහිර වස්තු විනාශ වෙලා ගියත් කටන පින්කමකින් ලැබෙන ඒ කුසල ශක්තිය විනාශ වෙන්නේ නැහැ. ඒකකට කටින කියලා කියන්නේ. නච්චලති මේරු රිවාති වායුනා මහා මේරු පර්වතය වගේ මේක මොනම හේතුවක් නිසා හෙලවෙන්නේ නැහැ. අතිශය ප්‍රබල බරසාර පින්කම. මෙහෙම පින්කමක් කරපු අය ආයි කවදාවත් සතර පාය යන්නේ නැහැ. දැන් කමල මහත්මිය, සුමනා මහත්මිය, දයා මහත්මිය, ලීලයි කමලයි චම්පයි වගේ මේ තුන්දෙනා එකට එකතු වෙලා රේඛා විතරයි නේද නැත් ඒකට එකතු වෙලා කවුරුත් එකතු පහද වෙලා හිමිදිරි පාන්දර බොහොම යසාගේට මේ පින්කමේ ආරම්භය සූදානම් කරගෙන තියෙන හත් ලස්සන ඒකාන්ත වශයෙන්ම ඔයත්තන්ට සංසාරික දිනකවදී ආනන්තරේ පාප කර්මකට ගොදුරු නොවුනොත් සහසුද්දෙන්ම බුදුන් දැක නිවන් දැකීමේ වාසනාව අද මේ ඇති කරගත්තු දවසක් හැටියට හඳුන්වලා දෙන්න පුළුවන්. කොහොමද ලැබෙන සහතිකය? අපායවල දොරවල් වහලා යතුරු සාක්කුවේ දාගත්තු දවසක්. ආයිත් අපාය දොරවල් ඇරෙන්නේ නැහැ කටින පින්කම් කරපු අයට.
සදිව්‍ය ලෝක, මනුස්ස ලෝක මේ කාම ලෝකවල සැරිසරලා එදිනක හෝ බුදුන් දැකම නිවන් දකින්න වාසනාව ගෙන දෙන මහා මහර්ගණීය පින්කමක් මේ හිමිදුරි පාන්දර මෙලෙස සිදු කරගන්න. ඒක නිබයම කියන්නේ බය නැතුවම කියන්නේ මෙවන් පින්කම් වලින් ලැබිච්ච කුසලයේ කිවක්ද යන්න බුදුහාමුදුරුවෝම තම ශ්‍රාවකයන් වහන්සේලාව කියවලා විමසලා විවරණය කළා තියෙන නිසා. නාගිතාපදානේ හොඳම සාක්ෂිය. නාගිතාපදානේ මෙතන කියන කාලේ නෙමෙයි විනාඩි 10 මට දුන්නේ. ඉතින් මේ නාගිතාපදානේදී නාගිත හාමුදුරුවෝ 500ක් මහරහතන් වහන්සේලා පිරිවරාගේ. බුදුහාමුදුරන්ගේ ඉදිරියේ ඉඳන් කියනවා. ito tingse mahakappe nabijanami duggati. ito tingse mahakappe. මේ කඨින පින්කම කරලා නාගිත හාමුදුරුවෝ කල්ප 30ක් සංසාරේ ඉඳලා තියෙනවා. අවුරුදු නෙමෙයි කල්ප. කල්ප කියන එක පෙරුතන් ඉලෙසේ නෑ. ඒ කල්ප 30 ඇතුළතදී නාබිජානාමි දුග්ගති. දුගතිය දැකලා නැහැ. දුගතියකට ගිහිල්ලා නැහැ. ඉතින් ඒක නිසා අති දීර්ඝ කාලයක් මේ කාම ලෝකවල සම්පත් භුක්ති විඳලා නිවන් දකින්න ගෙන දෙන හොඳ පින්කම. මේ සිවුර සැකසීමේදී මේකට ඉදිකටු පාරවල් වදින ගාන මෙතකයි කියලා ගණන් කරලා කියන්නේ. ආරපතේ චක්කවත්ති සිරින් ලබේ. අසීතින්ච චතුක්කත්තුන් චක්කවත්ති අහෝසහ. ආරපතේ හොඳට මතක තියාගන්න පුළුවන් සවුන්ඩ් එකක් ඒක. ආරපතේ චක්කවත්ති සිරින් ලබේ. ඉදිකට පාරක් ගානේ සක්විති රජකම ලැබෙන පිටව. සෙල්ලම්ම ගොල්ල දුවනේ. ඉතින් එච්චර කාලයක් සංසාරේ ජීවත් වෙන්න හම් වෙන්නේ වසන් හම් වෙන්නේ නැහැ. මොකද නාගිත හාමුදුරුවෝ කියපු විදියට නම් උන්වහන්සේට ඒ සංසාරේ සැරිසරද්දි 34 වාරයක් සක්විතිකව හම්බෙලා තියෙනවා. එක කටන පූජාවක් පූජා කරලා. ඒ විතරක් නෙමෙයි ලබිත්වා සබ්බ සම්පදා ලබන්න තියෙන හැම සම්පත්තියක්ම ලබන සංසාරේ. නැහැ බැරි කියලා දෙයක් නෑ. දැන් නම් ඕනම මොනවා ඒවත් නැක් බැක් ගන්න කෙනෙක් කරන්නේ. සංසාරේ ආයිත් නම් ওই නැක් බැක් හම්බෙන්නේ. හැම දෙයකින්ම සම්පූර්ණ වෙලා අංග සම්පූර්ණ ජීවිතයක් ගත කරන්න. හැබැයි ඉතින් හැමතිස්සම කොයි සම්පත ලැබුණත් හැමතිස්සම හිතේ තියෙන මතකෙ හිටින්නේ එහි අනිත්‍ය. දැන් මොකද යාට සම්පත් වැඩි වෙන ඒක අමතක වෙනවනේ. පිස්සු නටනට පස්සේ වෙන්නේ මොකද්ද කියලා දන්නේ සංසාරෙත් නැති කරගන්නවා. මනුස්සකමත් නැති කරගන්න ඕනවට වඩා සම්පත් ලැබෙනකොට. හැබැයි මෙහිම පින්කම් කරපුවා ඒ වගේ නොමග යන්නේ නැහැ. නිරතුරුව මූලික අදහස මනසේ තියාගෙනයි සම්පත් භුක්ති විඳින්නේ. ඒක නිසා නිතරම සිත තියෙන්නේ නිවනට යොමු වෙන්නේ. ඒක නිසා ඔබ තිදෙනා බොහෝම වාසනාවන්තයි. මේ කටන පින්කම් කරන අය අවුරුද්ද තමන්ගේ සංසාරය කෙටි කර ගන්නවා නිවනට යොමු වෙනවා. ඉතින් ඒක නිසා බොහොම සතුටු වෙන්නට ඕන අද දවසේ. ඉතාමත්ම හොඳ වටිනා කුසල කර්මයකට මේ යහවි වේවි ඔක්කොමත් එක්ක පරිවාර සම්පත්තියත් එක්ක තනියෙන් ওই තුන්දෙනා විතරක් නෙමෙයි මේ කලවකවානුව අපිට යොමු කරපු දම්පහන් දීපු මේ වෙනුවෙන් අනේ හොඳයි සාදු අපිට උදව් වෙන්නම් කියලා හරි වචනකින් හරි සහයෝග දීපු අප්‍රමාණ පිරිසක් ඇති. එහෙම නැති වෙන්න බෑ මොකද 3 මාසයක් තිස්සේ කරපු කටයුත්තක් නිසා විශාල පිරිසකගේ සහයෝගයේ සහභාගීත්වය මේ වෙනුවෙන් අපි මේ දවස් දෙක තුනේමත් දැක්ක මේ මල් නෙලාගෙන ලස්සන මල් බොකිය හදලා බුදුහාමුදුරන්ගේ ඉස්සරහින් තියලා කොච්චර ලස්සන මල් කලබක්ද තියෙන්නේ කියලා බුදුහාමුදුරන්ට හදවත සැනසෙනවා. දැක්කහම හිතේ ප්‍රසාදේ චිත්තං පුනාතිති පුඤ්ඤ හිතේ පිනායම තමයි පින කියලා කියනවා. දකින්න සතුටු වෙනවා. හිත ප්‍රසන්න වෙනවා. ඉතින් ඒක නිසා නිරතුරුවම හිතා සතුටු වෙන්න. අනාගතයේ ඕනම වෙලාවක හිතට දුකක් පැදිච්ච හැමතිස්සෙම හිතන්න. කමක් නැහැ. මම මේ වගේ හොඳ පින්කමක් කරලා තියෙනවා. මගේ සංසාරේ ගොඩ දාගන්න මට ඒක සහාය වෙනවා කියන
මනස හිතට නිතරම මතකෙට ගන්න. ඒක මහා පතයක් වෙනවා. මහා පින්කමක් වෙනවා. නිතර මතක් කරගන්න නිසා. ඉතින් ඒක නිසා දෙහිමිදිරි පාදර කවුරු මේ වෙලාවේදී එකට හිතා ගන්න දෙහිමිදිරි පාදර සියලු දෙනාම අතිශය වාසනාවන්ත හොඳ පින්කමක් කරගත්තේ. ඉතින් මේ පිනේ බලෙන් අපි හැම දෙනාටම මේ ගත කරන ජීවිත කාලයේදී කිසිදු දුකක් දුන්නසක් කරදර බාධාවක් කම්කටොල්ලක් වෙසම විපතක් ඇස්වහක් කටවක් අඬවැඩියාවක් නැතුව රවි චන්ද්‍ර කුජ බුධ ගුරු ශුක්‍ර සනි රාහු කේතු නවග්‍රහණයෙන් වන කිසිදු අනතුරක් උපද්‍රවයක් නැතුව සුවසේ ගත කරන්නට වාසනාවන්ත දීපවතක් ගත කරන ශක්තිය වාසනාව හැමෝටම එකාකාරීව ලැබේවා. ඒ වගේම සංසාර සුගතිගාමී වෙන එක අනිවාර්යයි. බුදුන් දැක නිවන් දකින්න මේ පින හේතු වාසනා වේවා කියන ප්‍රාර්ථනාව අදගේ දරාගෙන අපි දාන සාන්ති කරමු. සූදානම් කරපු දානේ ආර්ය මහා සංඝරත්නය අපි උදාර ගුණයට පූජා කරමු. පූජා වේවා කියන ප්‍රාර්ථනාව මේ කියන්නේ. ඉමං වික්ඛං වික්ඛු සංඝස්ස දේම ඉමං වික්ඛං වික්ඛු සංඝස්ස දේම ඉමං වික්ඛං වික්ඛු සංඝස්ස දේම. බයිකුණතේ අවසාන වශයෙන් මේ මොහොතේ වචන කිහිපයක් ප්‍රකාශ කරන්න තියෙනවා. තවත් මේ විහාරස්ථානය දැන් අවුරුදු 50කට කිට්ටු වෙනවා. තව අවුරුදු දෙකකින් අවුරුදු 50 සම්පූර්ණ වෙනවා පන්සලට. ඉතින් මේ ගොඩනැගිල්ල අවුරුදු 90ක් පමණ පැරණි. 90කට විතර කලින් හදපු ගොඩනැගිල්ල. ඉතින් මේකේ මේ මතක් කරන්න හදන්නේ මේ වෙහිපීලි ඔක්කොම නරක් වෙලා මේ වතුර බිත්ති වලට කාන්දු වෙමින් තිබුණා. පස් කාලේ ආරම්භ වෙනකොට තව ටික දවසක් තිබුණා මුළු විහාරෙම කඩාගෙන මේ අනතුරක් තිබුණා. ඉතින් මේ වස් කාලයක කටින් කමක් කරනකොට තවත් ප්‍රතිවේක මොකක් හරි මට හිතෙන වැඩක් කරනවා. සාමාන්‍යයෙන් ඒක කළ යුතුම දෙයක් නෙමෙයි. නමුත් හිතලා කරනවා ඒක සාමාන්‍යයි. ඉතින් මේ තුන් දෙනා එකතු වෙලා ඒ කටයුත්තත් හොඳට සම්පූර්ණ කළා. විශාල වියදමක් දරලා පිළිසියල්ලක්ම අලුතෙන් ආයෙත් කවදාවත් කුණු ඉතිරි වෙන්නේ තියෙන කොළ ඉතිරි වෙන්නේ තියෙන විශේෂ දල් දාලා හොඳට හරි ගස්සලා පූජා කළා. ඒකත් මේ මොහොතේදී මතක් කරන්න ඕනේ. ඒකම අපිට අමතක කරන්න බෑ. අපි අද මේ සියලු දහම් කටයුතු සිද්ධ කරන්නේ ධර්මයෙන් පිළිබඳ කටයුතු සිද්ධ කරන්නේ මේ සියලු පින් දහම් කරගන්නේ මේ පින්නතුන් පින් කරගන්නේ අපි ඔක්කොම පින් කරගන්නේ කවුරු නිසාද? මේ පින්තූරේ ඉන්න මේ හරවන්නට මේ මණ්ඩිකේ පඤ්ඤාසීහ මහානායක මාහිමිපාණන් වහන්සේ අපේ ගුරු දේවෝත්තමයන් වහන්සේ නිසා උන්වහන්සේ 1965 අවුරුද්දේ මේ රටට වැඩපු වෙලාවේ පන්සලක් තිබුණේ නැහැ කොහෙවත්. මුළු ඇමරිකාවේ කොහෙවත් ථේරවාද බෞද්ධ විහාරයක් තිබුණේ නැහැ. ඉතින් අපේ ගුරු දේවෝත්තම මණ්ඩිකේ පඤ්ඤාසීහ ආභිදාන මහානායක මාහිමිපාණන් වහන්සේ කල්පනා කරා මේ රටේ මෙච්චර ලෝකේ ප්‍රබලම රටේ බෞද්ධ විහාරයක් නැති එක ලොකු අඩුවක් කියලා. එහෙම හිතලා මේ තානාන්ත කාර්යාලයට ටිකක් කතා කරලා සමිතියක් පිටුවගත්ත බෞද්ධ විහාර සංඝ බුද්දිස්ට් විහාර සොසයිටිය දැන් ඉතින් එහෙම කරලා උන්වහන්සේ ලංකාවට වැඩම කරලා දැන් මෙහෙම පන්සලක් හදන කුඩියට තමයි පාක් රෝඩ් එකේ ඇපාර්ට්මන්ට් එක කරන ඉස්ලාම් පන්සල ආරම්භ කළේ. ඉතින් පාක් රෝඩ් එක දන්නවනේ. ඉතින් එහෙම කරගෙන යෑමේදී සෙනගේනකොට මේ අපහසුයි සාන්තනකට මන ගණීමේ අවශ්‍යතාවය ඇති වුණා. ඒකට අපේ මහානායකවරු ඒ කාලේට දණ්ඩි සේනානායක අගමැතිතුමා. එතුමාට මේ ගැන සඳහන් කළාම එතුමා කිව්වා ස්වාමීන් වහන්සේලා දායකයන්ට කියලා කීයක් එකතු කරන්නේ ඒ ගන්න මන් දෙනවා කියලා. එතුමා ඒකට මේක මේ ගොඩනැගිල්ල දාලා තිබුණා $30000කට.
හිතන්නවත් පුළුවන්. මේක කාමර දෙකක් එකතු කරන්න ඕනේ 1,50,000ක් විතර. මේ ඉතින් ඒ තරම් අඩු ගන්නකට තිබුණේ. ඉතින් ඒකෙන් 15,000ක් ආන්ගෙන් අරන් ප්‍රතිසනායක මහත්මයා. මානකාවරන් විදායකයෝ ටික එකතු වෙලා අනිත් තමයි මේක ගත්තේ ඉඳලා දක්වා. ඇමරිකාවේ වොෂින්ටන් විහාරයේ විතරක් නෙමෙයි මේ වොෂින්ටන් ප්‍රදේශයේ පමණක් නෙමෙයි මුළු ඇමරිකාවේම අනෙක් ජනපදවල කටයුතු සිද්ධ කරන්නේ මේ පන්සලෙන්. දැන් නම් මොන ප්‍රාන්තයකම වගේ පන්සල් ඇතිලා ඒ කටයුතු උන් පාසලෙන් කෙරෙගෙන යනවා. ඉතින් මේක තමයි පන්සල් වල mother of all temples කියලා කිව්වට කමන්නේ. පන්සල් සියල්ලම මෑණියෝ කියලා වගේ. ඉතින් අපේ මහානායක මාහිමිපාණන් වහන්සේට ඒ වගේම උන්වහන්සේ අපවත් වුණා දැන් අවසර ගන්නට කලින්. ඉතින් ඒ වගේම මේ ස්ථානයේ ආරම්භයේ ඉඳලා අපේ හිත දුන්න නොයෙක් දෙනා පොඩි දෙයකින් හරි මලක් හරි ගෙනල්ලා පූජා කරන අදුගාන සාදු කියලා හරි කියවනම් ඊට වැඩි කරපුවා කොටුකුත් නෑ අහනම් දෙයක් නෑනේ. මේ හැමදෙනාම නැති වෙච්ච අය දැන් ජීවිත අතර නැති හැමදෙනාම අපික්ෂී කරගාගෙන ඒ මහානායක මාහිමිපාණන් වහන්සේ ප්‍රධාන සිරිනාවා කියලාටම සීල සසර දුක් කෙලවර කොට ලබන මහා මහිමන් සම්පත්ම සිද්ධ වේවා. ඒ වගේම මතක් කරගන්න ඕනේ අපේ ගුරුදේවයන් වහන්සේ අම්පිටි ශ්‍රී රාහුල මාහිමිපාණන් වහන්සේ මහානායක හාමුදුරන් වහන්සේගේ සියලු සේවාවන් වලට පසුබිමින් දෙන ශක්තිය ගුණ දුන්නේ අම්පිටි ශ්‍රී රාහුල හාමුදුරන් වහන්සේ. මහරගම සුජීවත්වයට විසෙන ධර්මායතනයේ අපේ හාමුදුරුවෝ උන්වහන්සේ අවුරුදු 100 උපන්දිනය සමරනවා මේ දෙසැම්බර් මාසයේ. ඒකත් යනවා ඉතින් උන්වහන්සේට මේ සියලු කුසල් වලින් දීර්ඝායු සම්පත් නිරෝගී සම්පත් සිද්ධ වේවා. දැන් එහෙනම් මේ හැම දිනකටම අසුර අපිනම් මොදක් කරන්නේ මේ වස්වස බුදුදෙනා වහන්සේ තාම උත්කෘෂ්ඨ සේවාවක් සිදු කළා. පිනිකාහනේ පොඩි හාමුදුරුවෝ පිනිකාහනේ ඥානපින් ස්වාමීන් වහන්සේ කිරිදිගල්ගේ ඥානපින් ස්වාමීන් වහන්සේ ගේ මිහිරේශ්වරයේ මේ විහාරයේ සිසාරා ගමන් කළා. පුදුම ආශිර්වාදයක් මේ ස්ථානෙට එකතු කළා. පින්නතුන්ගේ ශ්‍රද්ධාව බුදුරජාණන් වහන්සේ ධර්ම රත්න සංඝ රත්න ත්‍රිවිධ පිළිබඳ ශ්‍රද්ධාව කුළුගැන වෙන ආකාරයට ශ්‍රද්ධාවෙන් ඉපිලෙන ආකාරයට උන්වහන්සේ මේ පූජාවන් සිදු කරමින් අනන්ත ප්‍රමාණ සේවාවක් සිදු කළා. ඒ වගේම ලංකානන්ද ස්වාමීන් වහන්සේ තමන්ගේ උගත්කමින් ඒ අංශයෙන් විශාල සේවාවක් කළා. ධර්ම දේශනා පවත්වලා ධර්මඥානය දියුණු කරලා සැක ඇතිතෙන් ගැටලුකම් විසඳලා මේ දෙදෙනා වහන්සේ කටයුත්ත තාම සිදු කළා. මේ වස් කාලය අපිට මේ කාටවත් අමතක නොවන වස් කාලයක් කළා කියලා කිව්වා. ඉතින් මාසේලාට පිංසිදු වේවා. මේ හැම දිනකටම විශේෂයෙන් සුමනාලේ කම්ගේ මහත්මයා, දයා කරුණාරත්න මහත්මයා, සෝනා කමලා මහත්මයා ප්‍රධාන කොට ඇති මේ පින්නතුන් හැම දිනකටම මේ සීල කුසල් දෙන්නේ සීල සසර දුක් කෙලවර කොට ලබන අමා මහ නිවන් සම්පත්ම සිද්ධ වේවා. දැන් දාන පිළිගන්න කාලකම්
Mangga. So what is going to happen is they will bring, sit down please, everybody sit down. Maya, why don't you go bring one? Sit down. When they bring the flowers and things to offer to the Buddha, say sadhu when they come, okay, not right now. When they come, say sadhu, that way you rejoice. Yeah, this way they come. Apakah sana? Yes, ini kotekan, amin. Iti piso bhagavahang samma vichacharana sampanno sugato loke anuttaro purisa dhammasara sattva deva manussanam bhagavati arahang samma sampanno sugato loke anuttaro purisa dhammasara sattva deva manussanam bhagavati iti piso bhagavahang samma sambuddho vichacharana piso bhagavahang vichacharana sampanno sugato loke purisa dhammasarati manussanam buddho piso bhagavahang samma sambuddho vichacharana sampanno Venerable Thimbigalli Jnanaratana Thero, one of the monks who observed Vasta this year here, he will conduct you in the Buddha Puja. Please join him. Say sadhu again. And then the monks will go downstairs. Then there will be some Dhamma talks here. So please stay here to listen to the Dhamma talks, to explain what Kathina Ceremony is, especially for our foreign friends who don't understand Sinhalese language. They will be in English. Okay? We have Judge Lisa to explain you what Kathina is. So now let us join the Buddha Puja. Thank you. Madhura bhojana puja karami
flowers, Vanna Gandha Gunopetam Etam Kusuma Santatim Ujayami Munindasasa Siripada Sarorve Pujemi Buddhang Kusumena Nena Punyena Metena Chahotu Mokkhaṃ Uppang Milayati Atai Dhamme Kayo Tatayati Vinasa Bhavang Me Suwanda Mal Puja Karami Puja Veva Apa Vising Piliyala Karagat Me Siyaluma Pujavan Mohadurata Lahiru Madalak Keles Ginnata Mahamegayak Gamaning Shanta Pavatming Sangvara Asama Asama Sama Shanti Nayaka Tilo Guru Budurajanan Vahanseta Puja Karami Puja Veva Pinatni Tam Shraddhaවෙන් යුක්තව බුද්ධ පූජා පැවැත්වීමෙන් ලබාගත් අනන්ත කුසල සම්භාර ධර්මයන් නායක මාහිම්පාණන් වහන්සේ ඇතුළු පූජනීය මහා සංඝරත්නයට මෙවර කටින පින්කම පවත්වන ප්‍රධානත්වයේ දරන දායක පින්නතුන්ට සහභාගී වූ සියලු දෙනාටම මෙලොව සැනසෙල්ල පිණිස වේවා පරලොව සැනසෙල්ල පිණිස වේවා දුක් දුම්නස් නිවා වේවා සියලු යහපත් ප්‍රාර්ථනා බලාපොරොත්තු ඉෂ්ට සිද්ධ කරගන්න ලැබේවා කියන උතුම් ප්‍රාර්ථනාවෙන් යුක්තව සාදු කියමු. උතුම් බුදු ගුණ නිරන්තරයෙම දෙසූ දළදා සමිඳු සරණයි නුවන් සනහන කැලණි මියුගුණ සෑරදුම් සිළුමිනේ සරණයි සමන්ගිරිස පාන් කරමින් තැබුරන් සිරි පතුලේ සරණයි නිවන් දක්නා ජාති දක්වා ඔබ හැමත තුනු රුවනේ සරණයි
May you be very happy. හැමදෙනාටම සිතක් සාන්තියක් සැනසෙල්ලක්ම වේවා කියලා සාදු. Good morning. I'm going to talk just a little bit about Kathina because almost all of you know the basics of Kathina, what it really means, what the events were that led to it. So I'm just going to go over that very briefly, but instead talk about the deeper meaning of Kathina, a wider application of it. So going back to the time of the early days of the Buddha, the early days of his teaching, there were many large groups of monks that were walking around traveling to teach the Dhamma. Of course, they were having compassion for the people to travel around and bring the Dhamma to them and allow them to make offerings, which gives them a lot of merit. So they would travel in all seasons, including the rainy season. And during the rainy season, of course, there's a lot of mud. There's a lot of new life, new growth. Little tiny plants would come up then, as it was mostly a dry area. And the little creatures would come out and enjoy the moisture. So when these large groups of monks would travel, they would be trampling all these new little plants and these little creatures by accident. And I don't think that they were oblivious of that, but they felt that it was very important to bring the Dhamma to people and to allow them to make offerings. So anyway, still people complained. They complained that other religious sects did not travel around and that they were more compassionate. They stayed in one place, and even the birds would stay in their own nests during the rainy season. So this was told to the Buddha, and the Buddha responded by allowing the monks to stay in one place during the rainy season, not to have to travel. But there was a benefit in that people could come to where the monks were because they would know where they are and they could make offerings, they could hear the Dhamma there. So it ended up being a very good solution. Now, after some time, when the monks would spend their rainy season in one place, still afterward, when they'd move about, the roads or the paths were muddy and it was wet, and their roads would get wet and muddy. And the Buddha noticed that. He was aware of that. And so he allowed the monks to accept new robes at the end of the rainy season, at the end of the Vasa. And that way the monks could enjoy having new robes and the people could enjoy giving the merit of offering the robes. So this then was called the Kathina. So this is the background of our celebration today. And these events really highlighted the idea of compassion. And compassion is so central to Buddhism. And this was a way that the Buddha really demonstrated his compassion, avoiding harm and being aware of others' needs. So Vasa and Kathina are all about compassion, but it's about Buddhist compassion. Now, Buddhist compassion is not the same as just mainstream compassion. In fact, I looked at a big old dictionary, an American dictionary from the 1950s, to find out how they define compassion. And they pretty much didn't distinguish it from empathy or pity. So it was more like looking down with pity on others that are less fortunate and feeling sorry for their plight. It was more like empathy, feeling like, oh, you're in pain. Oh, that must feel awful. But that's not really what Buddhist compassion is about. And it's also not just about feeling sorrow when others are feeling distress or pain. Those are all really actually negative feelings, emotions. But Buddhist compassion is more like, I notice that you're in distress, I notice that you're uncomfortable, I understand that, I felt that way too, and I want to find a way to help you. This is, it's really an understanding of the suffering or discomfort of others with a genuine will to remove that suffering. We know it as similar to our own suffering because we recognize and we feel when we're experiencing dukkha, suffering or discomfort or distress. So compassion in Buddhism is really a positive, constructive feeling. It's a motivation to go out and help someone, to remove their suffering. It's very similar to loving kindness, metta. It's loving kindness in action, so to speak, where we notice someone is experiencing dukkha, distress or discomfort, and we want to help them. So it's a practice of non-cruelty. That's another way to look at it.
motivating us to help others and to avoid harming others and to be very mindful of those things. Another thing about Buddhist compassion is that it's, or karuna is the Pali word for it, it's to be generated toward all beings universally, not just pick and choose who we're going to be compassionate toward. You know, being compassionate toward our neighbor but not our spouse, or vice versa, or being compassionate toward our own child but not another person's child. It's really universal. And these things are, there's actually a very good explanation in the Visuddhimagga about the meaning of compassion in the Buddhist context. Now also, it's not a way of people-pleasing with the hope of getting approval of others, of course, or gaining praise or reputation or friendship. These are self-centered, actually, you know, something that would be getting a reward for ourselves. Instead, it's a feeling of a fellow feeling, similarity of ourself and others, of understanding, of coming closer, a welcoming feeling, oneness feeling, and really an enjoyment of the fading away of the discomfort or stress of others. It makes it like a pleasant environment growing all around us. So, the question is, how do we practice it? Many of us chant. We chant the Karaniya Metta Sutta. We might do a metta meditation where we're generating compassion in all the directions as the Buddha taught, in front of us and in every direction to all beings, and having a mind filled with metta and karuna in every direction. Some of us might do that in the morning, but then is that it? Is that how we practice compassion? Is that it for the day? So we do our morning prayers and we're done? Actually, when we do that, it's supposed to be a template for our thoughts. It's like a statement of intent, of volition, of how we're going to practice for the day. So, and that's to be done every day. Now, in the Karaniya Metta Sutta, the Buddha taught us that we should watch that we don't do even any slight wrong that the wise ones would be reproaching us for, and that we should practice loving kindness, of course, which is similar to compassion, whether we're standing, walking, sitting, lying down, anytime we're awake. That means always. So, now the Buddha specifically taught us that we should not just emanate that compassion in all directions, but to keep pervading in every direction with an awareness filled with metta and karuna, with loving kindness and compassion. Everywhere, in every respect, the whole cosmos, that means everyone, with this awareness, abundant, expansive, immeasurable, free from hostility and ill will. This is directly spoken to the Kalamas in the Anguttara Nikaya as reported. Now, the Buddha frequently refers in several suttas to dwelling or abiding with a mind full of compassion in every direction. That means we keep on having it all day, every day. But we all know that's a very, very difficult thing to do. So how can we do that? It's something that's an awareness of compassion. We're mindful of other people's needs. And we're noticing carefully when they're in distress or discomfort, what we can do to ease their pain. We can be mindful of even small little harmful impacts of our words and actions, or even our non-action, when we're silent, when we don't respond to someone, when we ignore someone, or when we forget to do something for someone, when we disappoint someone. To be mindful of our thoughts, and how they're making impacts on other people. And our thoughts actually are reflected in our body language and in our facial expressions. So our thoughts are not so hidden. We can often see those of others. We can also be mindful of our impact on the earth, on the environment, of how are we reducing harm to other beings by being more resourceful, less wasteful. So here's an example here of compassion, of practicing Buddhist compassion, supporting the monks here at the temple for the Vasa, where the people are very mindful of what the monks need. They try to observe, they try to get hints of what could the monks use. They notice what foods the monks prefer, what are they taking more of, and what they're not taking so much of, maybe due to their health reasons or whatever. And so they're mindful to bring what the monks would like, what they could really use. So
Also, if they do it in noble silence, imagine that, trying to figure out what comes next, what the monks need, what they want, while practicing noble silence. That means you really have to take cues from their faces and their body language. You know, what's going on? What do we do? Do they need to wash their hands? Are they done with their dessert? So that's a way to really practice compassion, really caring about how they feel. Another example is mothers when they're observing their babies. They can observe with the subtlest cues what the baby needs before he starts crying often. So these are just some examples of how we're already practicing Buddhist compassion, being aware of even those subtle cues of others, subtle needs. So why is it difficult to practice compassion all day, every day? Why is it so difficult? It's really, a simple answer. It's stress. When we're stressed, when we're in a hurry, when we got to do something, we've got so many things to do, and we're worried we're not going to be able to do it, it's hard to practice compassion. We're not noticing people's cues. We're not thinking of other people's needs. We're thinking, oh my God, I have to do this, and somebody's going to be so upset and we forget everybody else around them. So sometimes we get irritable. So we have negative critical words sometimes, or thoughts. We might regret that later, but at the time it just came out of our mouth. We might respond to negativity with more negativity. And so later on we think, wow, we failed, we really weren't that compassionate. But look at the situation we're in. We're in a very competitive and crowded society. Our society is filled with competition, whether in the boardroom or the football field, the courtroom or the classroom. We know that only some will win, only some will succeed, and that means others will lose. So it's like the law of the jungle, I need to eat, therefore you need to die. Animals will snarl and show their strength and snap at others to prove their strength, to compete with others for the food and family to survive. So we kind of carry on that basic survival, that basic fear that if we don't compete, we'll lose. And in so many contexts, that's really the way it is. In business, for example, if I don't show my strength, then they'll overpower me. If I don't cut down others, then they'll get what I want. If others succeed at something, then it looks like maybe I failed to achieve. And if I don't make others conform to what I think is right, then they'll make me conform to what they want. Of course, we don't like these things. There's a lot of desire and aversion going on here, and that's all driven by fear, this primal fear that we might have carried on from our lives in the past as animals. So our minds over generations and lifetimes have been molded to have negative views, to compete, to criticize, to find negativity around us, to protect ourselves, to get bad things out of our way. So with these fears and discomforts, we start mentally snapping and snarling at others. And that shows in our face, and eventually in our words and our actions. And that's what the obstacle to compassion is. And it can be very harmful. Doing that kind of thing can lead to bullying or even to suicides. So, are we never to criticize? Never compete? I mean, is that realistic? Now we know that Buddha himself had rivals. And he criticized. He criticized the teachings of other religious sects. He criticized Devadatta. He pointed out weaknesses in his students. So therefore, yes, he saw negativities and spoke about them. And we also know in our own lives, when we're raising our children, we have to criticize in order to show them to stay away from bad influences. We have to show that there are bad things out there, see the bad things and talk about them and teach our children. But there's a difference. We don't carry those things about in our daily life all the time. There's a difference because the Buddha, of course, had supreme wisdom. And he had a destiny. He had to teach the Dhamma, so he had to point out the weaknesses and flaws of others. And parents also, they have wisdom that they have a duty to impart to their children. So we can't assume that we always have the supreme wisdom over our neighbors, our colleagues, our peers, our friends, even though, of course, we'd like to think so, perhaps. But there are times when it is appropriate to convey criticism, but it should be done with compassion, with the end result of helping someone. So we can't presume that it's our duty to dole out lots of constructive criticism without compassion, or to respond to negativity with more negativity, because
that justifies our critical thoughts or competitiveness. So what to do to try to separate when it's appropriate to be critical or to compete, and how to have more compassion, really how to expand our compassion, how to make this Kathina into something that we do every day, this practice. We can, first of all, we have to be more mindful of our thoughts and words, and the Buddha is always emphasizing mindfulness, sati. So that's the first step of noticing. And sometimes we won't notice right away when we've made a mistake, we've not been compassionate, until after the words have come out of our mouth, after the action has occurred. So we just have to watch, are we in this survival mode, predator and prey, snarling and snapping with a negative view of others? If we notice that we've done that, or we're about to do that, we need to substitute positive thoughts, congenial, appreciative thoughts. Instead of having a negative view of someone, try to think of something positive about that person. Just substituting, sublimating. And even if we've lost our patience, we've said something maybe arrogant or snarky or inappropriate, critical, if we just notice it and resolve not to do it again, that's the practice of compassion. So we can be motivated also. It's hard to do this. It's hard to just keep our mind on this when every day we have this enormous challenge of getting through our work day or our day with our children or whatever our responsibilities are. But we can be motivated to increase our compassion by remembering the Sutta to the Kalamas, where the Buddha said, if we practice this compassion, we have the assurance here and now that will appear in a heavenly world after we pass away. And that even in this life we'll be free from hostility, ill will, and trouble, and we can have confidence that no suffering will result. And that's probably about as good as you can get, other than nirvana, which of course compassion does lead to as well. In fact, compassion eliminates our residual tendencies toward cruelty and ill will. Of course, we don't want to think we have cruelty and ill will, but given certain circumstances, it can arise, even in very spiritually advanced people. And we need to try to reduce that, so to purify the mind. So compassion eventually leads to the bliss of insight as we purify our mind. It leads to joy in deep meditation, and even it leads to the attainment of the jhanas, the deep absorptions of meditation. Even the Buddha said, as compassion is a very positive thing, he said, I can sleep in peace, full of compassion for all beings. So, in any event, when we notice that we can overcome these obstacles, these stresses, and increase our compassion, we'll notice that we become more considerate, more patient and understanding and accommodating. And that itself will produce a peaceful and a productive environment around us. So this is how we can practice the spirit of Kathina and Vasa every day, practicing awareness of how we can avoid trampling on others, even in our small little ways. Being more aware of others' needs, how they feel, how we might be able to help them. And that way we make a peaceful environment, a wholesome environment around us, and it really leads to a happy life for our own selves. So with that, Sabbe satta bhavantu sukhitatta. Patisankhayonisho pindapatam patisevami nevadavayana madayana mandanayana vibhutanayana kayasya chitiyaya pranaya vihinsu parasya brahmacharya nutyaya puranancha vedanam patiyankami navancha vedanam upadesami yatracha me bhavisyati anamajyatacha pasu viharo sati.
We're also improving our lot in samsara. So this is something to do every day. So cultivate respect in your heart. We can see that our teachers along the way are also our parents. They're also bringing us up. We owe them respect. And then our friends and family and dear ones. You can call to mind one or all of them, or just the feeling in the act of presenting an angry face at you. Because you know that's not what they want, either for them, for their karma, or for you. They're just caught in a very close relationship with something that probably has something to do with them. It has absolutely nothing to do with you. The pronouns they might use may be you did this or something. When your heart is fast like this, in this metta, those are just sounds that arise and dissipate. And you have a baseline metta in your heart for them. And they see it and it transforms them. I've seen this over and over in my life. I have no more need for proof. This metta is truly powerful. It's a great gift of the Buddha. It's a great practice for all of us. And it's a great teaching. The Triple Gem is right there. We can practice this with each other and help each other in this practice. Thank you, Dr. Robert. Dear friends, now it is time to have your lunch. So please, there are 2 tables outside. You can pick any table and it is self-service or kind of buffet. Our American and Vietnamese friend, please be careful about some dynamite, something like dynamite is